Oke bosku, ini adalah konin yang sudah kita jodohkan 1 minggu yang lalu bosku. Sudah kita dempetkan, sudah kita tempelkan 1 minggu ini bosku ya. Sekarang kita akan coba satukan bosku ya. Kita masukkan betinanya untuk sebagai tuletnya bosku ya. Ini bosku jantannya, ini betinanya. Kita tangkap betinanya dulu bosku ya. Oke bosku, ini betinanya bosku ya.